Паян Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑчана хӳтӗлемелли кун. Ҫак уява халалласа ҫулсеренех ҫӗршывра пӗчӗккисем валли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн кашни хулипе ялӗнче кунӗпех хаваслӑ уяв сӗмӗ палӑрчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре, сӑмахран, ир-ирех юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Унта «Атьӑр юрлар туссем» ятпа флешмоб иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пурте пӗлекен илемлӗ юрӑпа пуҫланчӗ. «Яланах хӗвел пултӑр» сӑмахсене ачасемпе пӗрле общество пӗрлешӗвӗсенче, ыр кӑмӑллӑх фончӗсенче тӑрӑшакансем те шӑрантарчӗҫ. Ҫак юрӑ килӗшӳпе туслӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫпа пӗрлелӗх символӗ евӗр пулчӗ. Эпир паян флешмобра хутшӑнтӑмӑр, ачасемпе пӗрле юр юрларӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Эпир телейлӗ ачасем, пирӗн веҫех пур, ача пулма лайӑх. Флешмоба Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗпе пӗрле Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ. Общество пӗрлешӗвӗн хастарӗсем юрӑ шӑрантарнӑ чухнехи пекех малашне те пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлеме, ырӑ пуласлӑх валли социаллӑ проектсем пуҫарма палӑртаҫҫӗ. Кун пек мероприятисем, конечно, ачасемшӗн питӗ килӗшӳллӗ пулмалла. Питӗ нумай ачасен коллективӗсем выступать тӑваҫ. Ачасене хӳтӗлес вӑл пирӗн аслисен тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа пурне те пӗтӗм ашшӗ-амӑшӗсене, чтоб хӑйсен ачисене юратчӑр, пӗтӗм ачасене юратчӑр. Пӗтӗм ҫӗршывра пирӗн ачасем только хитре питӗ и кулӑллӑ пит пултӑр. Уявра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен Шупашкарти центрӗнчен вӗренсе тухакансене сумлӑ парнесемпе, планшетсемпе савӑнтарчӗҫ. Флешмоба хутшӑннӑ кашни ҫын шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫе тивӗҫрӗ. Ача-пӑча кӑмӑлне регионти пултарулӑх ушкӑнӗсен юрри-ташши савӑнӑҫпа хавхалану туйӑмӗсем парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.